Baik, ibu-ibu dan bapa-bapa yang dihormati sekalian, kita teruskan. Untuk ruqyah jenis ini, maka kita tidak dibenarkan untuk merubahnya, sama ada menambahnya atau menguranginya. Umpamanya, zikir pagi saja, zikir petang saja, zikir pagi dan petang, bilangan 3 kali atau 7 kali atau 10 kali, dibaca menjelang tidur, mengusap tangan ke seluruh badan dan sebagainya. Selagi itu ada panduan dari Nabi, bagus tak kita ikut saja? Jangan pertikaikan. Jangan tanya mengapa 10 kali. Jangan bertanya. Macam kita tak wajib dan tak patut tanya, mengapa subuh 2 rakaat Ustaz? Padahal waktu itu, baguskan makin banyak rakaat, macam riadah. Tak boleh. Mengapa sedang sibuk-sibuknya tengah hari kita disuruh 4 rakaat? Jangan tanya, itu tauqifiyah. Dah terhenti. Tetap. Dalam hal ini kita hendaklah melakukannya sebanyak sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab baginda tidak pernah mengatakan sesuatu berdasarkan hawa nafsunya, tetapi semuanya adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagaimana firman Allah. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan tiadalah yang diucapkannya itu Al-Quran menurut kemahuan hawa nafsunya. Ucapannya itu tidak lain hanyalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Tetapi jika terdapat ruqyah yang pernah dicoba atau mujarrab oleh seseorang selain ruqyah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ternyata ruqyah tersebut berkesan atau berguna untuk tujuan pengobatan, maka ruqyah itu tidak dilarang menurut syariat Islam. Adapun sebab-sebab kebolehannya antaranya, Ustaz, jelaskan sedikit sebelum diteruskan. Orang kita selalu sebut, oh, obat itu mujarrab. Apa makna mujarrab? Berkesan, menyembuhkan. Salah semua. Jarraba yujarribu. Jarrib, mujarrab. Jarraba maknanya coba. Jarrib, cobalah, try. Maknanya, oh, obat ini mujarrab, tahu? Ustaz, tidak sebut pengalaman Ustaz. Orang yang sudah rawat penyakit diabetiknya dengan pria dan apple hijau. Dia dah coba dah. Lalu dia cerita pada Ustaz. Ustaz beritahu pada isteri. Isteri pun buat. 2-3 minggu yang lalu tinggi sampai 11. Padahal dalam keadaan puasa, belum lagi sarapan. Tinggi tak? Tinggi. Normalnya kan 5, 6 lebih. Tinggi. Walaupun makan obat doktor, tapi setelah isteri kasih, dia blender apple 1, apple hijau 1, 3 pria, 2-3 hari. 3 hari Ustaz amalkan, jadi 6. Nah, namanya orang yang beritahu Ustaz obat itu tu mujarrab. Dia pernah dicoba. Dia pernah dicoba oleh orang lain. Lalu dia maklumkan kita. Kita pun akhirnya amalkan. Ini namanya amal mujarrab. Orang kita bila disebut amal mujarrab, amal yang makbul, amal yang berkesan. Itu sebab Ustaz suka kita berbalik pada bahasa dulu. Memang betul pun, dia pernah cobalah, maka dia beritahu pada kita. Ibu-ibu,
Salat hajat tidak ada dari Nabi SAW tentang apa surah yang patut dibaca sesudah Al-Fatihah. Tak ada. Cuma orang-orang dulu mengamalkan rakaat pertama setelah Al-Fatihah baca ayatul kursi, sambung dengan 7 kali Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Al-Fatihah, ayatul kursi lagi, dan Qul huwallahu ahad 5 kali. Mereka pernah coba dulu dan ternyata kabul hajat mereka. Mereka sampaikan pada orang belakangan, pada murid-muridnya. Boleh tak kita buat perkara yang sama? Dengan syarat, jangan kata mesti. Bila sebut mesti, itu maknanya kita buat syariat baru. Membuat syariat baru, haram hukum. Mendakwa dia dari Rasulullah, tak. Dapat faham maksud Ustaz? Itu namanya amal itu mujarrab. Mujarrab maknanya apa? Yang pernah dicoba oleh orang lain sebelumnya. Ustaz buat contoh. Saudara-saudara kita orang asli, mereka ke mana-mana berjalan tak pakai selipar, tak pakai kasut. Sekali-sekala mereka akan terkena duri tertentu, luka dan sebagainya. Lalu mereka ketiadaan obat, ambil daun-daun tertentu, kunyah, dah lumat, diletakkan di tempat luka, ternyata langsung berhenti darah. Lalu dia pun beritahu pada orang lain. Boleh tak ini kita amalkan berdasarkan pengalamannya? Boleh. Ini namanya amal mujarrab. Dia dah coba dahulu, lalu dia beritahu orang lain. Dapat faham? Ini yang dimaksudkan. Itu sebabnya Ustaz ada sebut di sini. Tetapi jika terdapat ruqyah yang pernah dicoba, itu maknanya. Yang pernah dicoba itu makna mujarrab. Yang pernah dicoba atau mujarrab oleh seseorang selain ruqyah yang diajar oleh Rasulullah, ternyata ruqyah tersebut berkesan atau berguna untuk tujuan pengobatan, maka ruqyah itu tidak dilarang menurut syariat Islam. Ibu-ibu, kalau Ustaz ceritakan tadi tentang first class racun, Khalid ibn Walid tak pernah diberitahu oleh Nabi bahawa ini untuk racun. Betul tak? Tapi dia tahu pemahaman daripada doa itu dengan nama Allah. Tidak ada satu pun yang boleh membahayakan bersama nama Allah. Sama ada perkara benda itu dari langit ke dari bumi, dia baca sebagai. Lalu berdasarkan doa Khalid ibn Walid, ternyata berkesan. Kita pun cuba nak ikut. Boleh tak? Boleh tak? Boleh. Boleh.